Lero panyaso voice box aboni kalindo omwe ndi mkulu wa bungwe la Malawi First the People First abwera ndi nkhani ndipo nkhani yake akuti tundi yakatangale mukuonena kwawo akuti kumaunduna aboma manthambi za boma zosiyanasiyana komanso makampani osiyanasiyana aboma pene pa Chingerezi pana kuti ministries, departments, agencies and statutory corporations akuti tikumeneko katangale wachuluka anthu kuti apeze zinthu zosiyanasiyana kapena kuti ma services mu Chingerezi akumanena kuti mwina apena pake atishe apereke kapamwamba zimene zikupangitsa kuti moyo wa Malawi ambiri ukhale kuti ukuzunzika makamaka iwo apereka chitsanzo kuti ku Eskom kuti munthu upeze magetsi kapena kuti adzakulumikizire magetsi pakhomo pako zikumapezeka ndithu kuti ayi akumakuza kuti mwina upereke kangachepe kuti zinthuzo zitheke ndiyeti nkhani imodzi pano panyasa voice box kuti mvoti aboni kalindo akuti bwanji pa nkhani yokhuzana ndi katangale kuno kwathu Malawi ndipo akamaliza mutiuza maganizo anu in the comment section below pano panyasa voice box. Ngati pali chinthu chimene chikuononga dziko la Malawi ndiye ni nkhani yokuba nkhani ya corruption the DC. Izi ndikunena popitiriza mission yanga yoyimirira Malawi kuwalankhulira anthu osauka amene alibe mawu amene alibe platform yolankhulira ndipo izi ndizapitiriza kulankhula mopanda mantha ndipo ine sinimaopa paere fisi anadya mkazi ache. Ine ndimamva chisoni kwambiri makamaka anthu akumudzi amene akukhuzidwa kumavutika yeti tili ndi boma kapena tili ndi asogoleri kapena tili ndi ma institutions omachita cheki kuti mchitidwe umene uwu wakatangale muno Malawi uthe koma ayi malo mokuti mchitidwe umene uthe ndi pamene inonso pano mchitidwe ukupitirira ndipo ukukula siku ndi siku. Lero tikamba kwambiri za nkhani ya corruption makamaka kuma ministries makampani aboma mabungwe amene akuzunza amalawi muno Malawi. Amalawi ambiri ali pa chipinjo chifukwa cha nkhani za katangale nkhani zokuba zimene ngakhale anti-corruption bureau komanso bungwe la ombudsman sakupangapo kanthu kwenikweni ndipo inu ma authorities kumene muliko mukuyenera mudziwe kunena kuti ngati kuli chinthu chimene chikuzunza Malawi ni nkhani yokuba imene most of ma officials akapita kudera kuti akathandize anthu amachita demand ndalama ndiponso ngati ali mabungwe wakungwagwirisa anthu ntchito opanda kuwalipira ma allowances yawo komanso opanda kuwapasa ma pension yawo opanda kuwapasa ma salaries yawo. Izi ndikufuna kunena kuti ndichite report chifukwa ine ngati president wa anthu osauka kuno ku Malawi woyamba sindifuna kusekerera zinthu zopusa zizichitikabe muno Malawi chikhalire anthu akuzunzika kwambiri especially akumizi ndipo not so only akumizi ngakhale town kuli a lot of dubious activities zimene akuchita mabungwe amene amabwera muno Malawi ndikumachita pose ngati iwowo abwera kuti azathandize anthu akumizi koma akufuna kuwabera. Ndafuna ndikambe za bungwe la Eskom. Bungwe la Eskom ine poyamba ndinkaona ngati likungozuza anthu ake okha ogwira ntchito koma ayi bungwe la Eskom likuzuza ngakhale ndi Amalawi omwe chifukwa tikapita ku Eskom ko tikakafufuza tipezeka kuti anthu ambiri ogwira ntchito ku Eskom akugwira ntchito chimozimozi ya polisi kuzunza na okhaokha. Ndamva chisoni ku polisiko titamva kuti munthu wina pakana wa polisi wina waziponyera pa msinje wa Shire paliwonde chifukwa cha mavuto chifukwa cha kuzunzidwa chifukwa cha kukakamizidwa kuti azigwira ntchito zosakhala za msinkhu wake ndewa alembera kalata inspector general kusanzika kuti ine ndikuzunzika. Otiso chimozimozi awa aku Eskom ambiri akuzunzika. Ndamva chisoni ndikuona chikalata china chimene alemba ma officials aku Eskom akulu aku Eskom
kunena kuti akuchita atulusa vacancy ya security. Yeti chikhalire nicho ku Eskom ko kuli anthu amene agwira ntchito ya temporary ya chitetezo a security kwa zaka 4 kwa zaka zitatu pakana lero sanalembe ntchito ya permanent. Lero akukatulusa vacancy yofotokoza kunena kuti akufuna vacancy ya anthu a security, afuna alembe ntchito anthu a security. Yeti amene alipompo akuwuzidwa kuti ati asachite apply. Izizi mukhoza kuona kuti ndi njira yozunzira Amalawi. Amalawi tikuzunzana tokha. Izi ni nkhani za corruption. Ndiye kuti pali wina waje afuna abwerese security company yake ku Eskom ko, and in this case it means anthu amene wawa achitetezo aku Eskom amene agwira ntchito on temporary basis kwa zaka zingapo, anthu amene wande kuti akhoza kupita ku khoti ndi kukachita demand ndalama zawo. Panopa kwatuluka chikalata chowakakamiza anthu aja kuti asayinire contract ya 3 months, ndipo akati choncho ndiye kuti palibe china chilichonse, kuwaphera anthu ufulu wawo. Eskom ikuzunza. Tikapita kumbali ya magesi ma services kuti apase anthu magesi, ndiye ndi chipinjoso chachikulu. Anthu ena anachita apply mwina 5 years ago, pakana lero pakhomba waya mmodzi palibe, polo imodzi palibe. Chikhalire cho anthu anapereka ndalama zawo mozunzika, anthu akumuzi kuimba ngakhale toll free line ku Anti-Corruption Bureau kuti anthu achite report pa 847 oyi palibe chimene chikuchitika. Anthu akuzunzika. Tikapita kubalaka uko kwa Msimuke, kunsimuke ndikubalaka kumene anthu akumene kusanayambe aonapo magesi. A Eskom akabwera kuti afuna athandize anthu akumachita demand ndalama, kumanama kuti abwanja amakupangirani wiring ni ndani. Chimene chichi anasiya waya uyu wa fake, and waya amene amafunika 50,000 ichi chimafunika 90,000. Ndiye basi tiye ifeyo tikubwerera. Ndiye kuti pamembo driver wairiza kale gali motono, ndiye kuti amutuma wina kana kuti angati mukufuna kuti tikulumikizireni magesi mupereke ndalama zimene zozo. Anthu akuzunzika even pa Nsimuke sukulu pamene kuchita kuwachaja ndalama sukulu yokuti ikufuna ithandize anthu. Anthu akumene koko ambiri ayikiridwa magesi, angakhale kuti magesi onso sakuyaka, koma atachita demand ndalama ya polo, koma ndalama ya polo upeza kuti apereka koma polo yo sanayikepo. Mchitidwe wa Eskom ukuzunza anthu ambiri muno Malawi, apart from anthu awo ogwira ntchito, koma ngati Amalawi akuzunzika kwambiri m'madera osiyanasiyana muno Malawi chifukwa cha Eskom, kumene anthu ake ambiri ayiwo ngakhale ma ministers ngakhale ndani ambiri ayiwo angopita ndikumakapangako madiru, ndikumayikako magalimoto ahayala, basi ndikumangopanga ndalama basi, kumangoja ndalama, kumangoba ndalama ku Eskom. Magalimoto ambiri a Eskom ali grounded as we talk now. Tikapita kubangula uko magesi anazima kale kole kubangula, palibe amene akuganiziraso kuti kodi magesi kuno azayaka. Michini yambiri mukapita musalimamu inayima, ma trading center ngati kukanyenyeva kulibeko magesi. Magesi chizimire ni mwezi watha, ngatiso isali mezi iwiri umangomva kuti tibwera. Anthu akuzunzika kwambiri, pakana kwa Maweru anthu akuzunzika kwambiri. Ndizomvesa chisoni kuti Eskom ndi institution imodzi imene ili the most corrupted institution kuchokera ku polisi, chifukwa ku polisi kusotu nde kwasandukatu ngati makhoti itu. Ukapita chakwa ukuwaliranji kugirime uko, polisi imachita kuzaza kuchokera 8 koloko pakana madzulo ati basi kumachita resolve ma issues, cholinga azingolandira ndalama. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti kuno ku Malawi tikuzunza nako toka. Amalawi tikuzunza na toka muziko la democracy. So panayenera kuti inu
akuluakulu muganizire kwambiri nkhani ya ku Eskom imene anthu ambiri akuzunzika koopsa nkhani ya Eskom magesi. Ino ndi nyengo imene anthu akudalira kuwotcherera, akudalira ena kuti apeze aonese mafilimu, ngakhalenso mmafilimu mukungozaza ana. A censorship board amati akafika kumeneko amangolandira ndalama kwa video show yo basi azipita ana akuonera mafilimu opsa kwambiri m'mizimu. So kairoso mukulola kuti filimu yabwinobwino imene ilili ngati ya Rambo ija ndikukayitembenuza kuyisiya muchichewa. And I don't know kuti kodi generation yathu izaphunzira chani, chifukwa zimene zomasulira muchichewa zija ndizonama zokhazokha. Anthu umamuona munthu wanzeru ndithu kukalowa mu video show kumakamvera mwati filimu ya chichewa, koma filimu yoyonama zimene akunena muchizungumo ndizi muchichewa zosiyana zokhazokha. If we are a sick nation, my authorities that they are just sleeping on their jobs. They are not doing anything to uplift the lives of Malawians. Ndizomvesa chisoni kuteko mmakondwera mukamatayira anthu chimanga basi nde kumanena kuti boma ndilo mweri mmene mwapangira last week ija pa ujeni apa pa Kamuzu Stadium. Kuchitaya chimanga anthu ndikumakang'anirana chimanga patala ndiye mmakondwera choncho mkamati choncho ndiye muzimuyimbira Chakwera ndikumamuza kuti koma bwana anthu akukukondani kwambiri bwana inuyo you deserve second term. Omwe aja ankanena pakati apo kuti tapitani musika wa ujeniwo mukaone ngati mukakanena kuti Chakwera woye mukaone ngati simuphedwa. Mupite kusika wa kulilongwe mukanena kuti Chakwera woyo omwe aja ndi amene akuchita repeat solero kumanena kuti he deserve second term. Koma ndalama ndalama andi pakufunikira iwe Samukawale, Minister of Agriculture, uchite check nyumba yako, otherwise you be the worst minister ever. Chifukwa tukumalayi kuno tikanena kumbali ya maminister kapena maministers ndiye mwina anthu akanangotenga wonse ndikungompasa vitumbiko mumbatu, chifukwa mwana amene ujayo chikugwira ntchito yotamandika. And sindikudziwa kuti kodi all these years anali kuti mwina tunde amene akanakupulumusirani ziko limene lakupulumukali lakupulumukani tuzikoli koma vitumbiko mumba akugwira ntchito. So ku Adimaki kuzela ku Minister of Agriculture, Adimaki asanduka nsampha somano okuti anthu aziferako. Adimaki pakali panopa yasanduka dera limene anthu unonso pano sakupita kukagula chimanga iya koma akupita kuti azikazunzika. Azimayi ndi ana akumagona m'Adimaki. So Kairo amene akugulisa akuyang'anira m'Adimakiwo akungolola mavenda kuti azigula chimanga. Anthu amene ali osauka sakugula chimangacho. Chimanga anachisiya tinganene kuti ndi 40,000. Lero chimanga akuchigulisa 60, akuchigulisa thumba lija 50 chakuti 1,000. Kodi munthu wakumuzi angachipeze bwanji? Tapitani kunzimba ku Eswatini mukaone zimene zikuchitika kumene koko. Adimaki aja akuluakulu aku Adimaki akumalowesa magalimoto usiku ndikugulira chimanga ndi mavenda kuchigulisa chimanga ndikumapita. Tapitani kudeza ku Kasumbu. Kwa Kasumbu mukaone zimene zikuchitika kumene koko kukuchitika zachinyengo koopsa. Tapitani muzomba mweni muzomba uku kwaseguka tu ati ngodi okumba ati golide misinje yonse ya muzomba. Koma inu ife ndife anthu olozedwa kwambiri. Mafumu ali konko, ameya ali konko, koma misinje ya zomba mukapita cha musazi umu mukaona ikukumbidwa misinje mtown muja anthu tikunena pano alawira akuyikumba misinje ija. Yeti anthu ena olikonda ziko lawo azala mitengo koma mitengo ija ikuzulidwa ati anthu akusakasaka golide. Kodi tikuzomba ndikodabwisatu kwa basi kuzomba nduku kwa sanduka sopano koma ononga ati mitengo. Lero mukadikira kuti ife tinene kuti mitengo ikudulidwa zaka zonse zilakhala tikunena koma palibe amene amamva. Kuzomba kuli phwando la mitengo. Ati kwafusa apolisi amanena kuti tikudikira kaye funding atipase, ukafusa forest tikudikira funding koma yeti akugulisa mitengo yo ndi iwowo. Kodi mitengo yitu akugulisa ndi a forest komanso abomatu. Ma ministers are involved in this practice.
so mukapita kuzomba kuli chitidwe woopsa kwambiri ku adimaki anthu akugula chimanga mozunzika, mavenda ndi amene akugula kumachinga ndi ejere kumachinga amati inu mulibe ntchito, inu munalemera kale, ndinu mtundu wabakiri muluzi inuyo. Anthu akuzunzika kwambiri kumachinga, kubangula kono kumene kulibe magesi konde adimakiyo nde ayiwalike olo ni mazi amene kubangula kulibe mazi. Chithangi chimene akufuna kumanga ati cha mazicho anachiyamba 6 years ago paka na lero palibe chimene chikuchitika kubangula kumene koko. Ndizomvesa chisoni koopsa, ndizomvesa chisoni kuti Malawi munomo muli mabungwe, muli mabungwe osiyanasiyana amene amabwera ndi mtima ofuna kumathandiza koma akufuna kumaabera anthu. Lina ndi la Project Hope kumachinga iyabera azimayi ochokera ku Nayuchi, ochokera mbali ya Namwera, ochokera ku Ntaja kumanamiza kuti bwerani kuliwonde kuzesti hotelo, bwerani ku Sunny hotelo, muzapanga workshop. Akulu akumene koko aku Project Hope uyo tikufuna inu a Project Hope ku Blantyre kuna Miwawa muziwe zimezi kuti anthu anu amene munawasiya kuti aziyendesa Project Hope kumachinga aba ndalama za nkhani kuwasayinisa anthu pa ma allowance sheet koma ma allowance aja osawapasa, kuwapasa anthu kuwasayinisa mapepala oyambira ntchito koma ntchito zija basi ndikuwachosa mwachinyengo osawapasa ndalama zawo. Izizi ndikufuna ndikuwuzeni inu a Project Hope mayina tili nawo, ndipo ngati simuchita address vuto limene lili tiulula mayina onse a officials, officers, ambassadors atikhala mmachulana choncho amene aba ndalama kumachinga kuabera azimayi amene amayenda maulendo ochokera kutali ndi transport yawo kubwera ku Zesti, kubwera ku Sunny Lodge hotelo koma osawapasa ndalama zawo. Ineyo mayina ndili nawo koma ndikupanga dala ulemu tiulula mayina amene wawa, ndipo muziwe inu akuluakulu a Project Hope kumene koti kunali akachule kalekale amayendesa Project Hope yo bwinobwino koma lero kwabwera manjanjawidi okuba akufuna kuabera anthu, akufuna kuabera Amalawi osauka, ndipo kuwayimbira mafoni anguti ayi tikuyimbirani pali wina amene ndalankhulana naye wakuliwonde, bwana wakuliwonde ndalankhulana naye kuchokera Zana akungozemba osafuna kunena chilungamo kuba kokha ndiye ndikuchitana expose. I have all your names. Ine sinimafuna za uchisiru ayi, sindifuna zopusa kuti Amalawi azizunzika chifukwa chokuti inu munapita ku sukulu kutengerapo advantage ati ndiye kumayiba mafoni kumaopseza kuti amene waulula kwa Boni Kalindo tithana naye timusumira. Mundisumire ineyo, musasumire azimayi osaukayi ochokera ku Nayuchi, ochokera ku Namwera, ochokera malo osiyanasiyana kumayuza matransport yawo. Ena anaononga matransport workshop amene mayita nawo opambanira 100,000 koma lero kuwasayinisa ine ndikutenga ndalama zija ndikuzidya. Anthu omvesa chisoni, and izi sizikuchitika kokhako tuya, zikuchitika ma organizations ambiri mwatola Amalawi kwambiri. Sono ngati mwatopa kuli buno munyamuke muzipita musiye ma project anu and go board mukuyenera muwayang'ane zimene mupite ku Project Hope kuli katangale woopsa kwambiri amene akumayenda madera osiyanasiyana ndikumayitana anthu koyambirira ndikuwanamiza kuti ndi ma volunteers koma ukayiyang'ana ujeni shitiyo si volunteers so anamiza azungu kuti anthu amene akungothandiza koma iwo ndalamazo kumatenga iwo zaphwamwamwa kumazika matumba mwawo. Ziko la Malawi, ziko lomvesa chisoni, andale okuba ama organization okuba. No wonder lero limukoza kuona ngakhale mafumu amene nawonso ayamba kuba akuti akabwera anthu mizimu basi akumalemba ngati akalemba anthu aja akakalandira ngati alandira matumba awiri ndiye kuti thumba limodzi likupita kwa mfumu, ngati alandira matumba atatu ndiye kuti thumba limodzi likupita kwa mfumu lina likupita kwa kansala.
airovo anapereka ma 25 kg za chimanga kuchikwawa kwangu ngole uko tiye ndani uyu wakuchikwawa anakapereka kumene koko airovo kuperekatu chimanga ma 25 kg kwangowe tiye ngowe kumachedwa kwa mwana wa njovu. Anthu anapezeka kuti mafumu akumeneko anatenga chimanga chija kwachisunga m'manyumba matumba okwanira 6 kumaanamiza airovu kunena kuti imezi tikuagawira anthu ziko lomvesa chisoni. Ndiye ine sindizasiya kulankhula, ndizapitiriza kuchita expose inu a Project Hope Machinga mundisamale kwambiri. Boni Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, koma akuboma kumayang'ana misewu tayang'ana misewu ochokera ku Salima kupita ku Golomoti kupita ku Baraka umene uja ni msewu. Ndikumanena kuti boma ndilomweri misewu yokupha anthu imene ma potholes yake sako sindikudziwa. From Jeza Village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.